Nee, sestig an dierach an físeán déirnach sa traseo hispáintíh má hé mar reis go dtí an scéalaí a ríist go dtí an lehanach baile agus meachta isteach a ríist mar thoracha go bheici mé bhfuil éon aiseolais tá go isteach amach chuntas. Tá má éigean tú thusan seo ar bhár an scáilein ar dheis cí tú an ibre hain sin, so cílíonn sé sin go bhfuil aiseolais a náid éigent. Agus mé dhéanam clicáil air cí mé bhfuil píosa aiseolais fágadm faoin scéal lá hain seisiúna hain. Dú mé clicáil ar sin chun léimte isteachan agus isteach na rána an seo feicim aiseolais. Agus cíam an nóta scríbhan múnteir maithú a thoracha in bí mo agus séú. Nú beidir nach mar chéanúir scríb ag an múnteir ach go gluisá. Beidir go gluisin an plus heachtracht a cheol an múnteir chum. Agus sin é, féidir rud éigent a dhéanamh na héna cheartú sin mar hampla. Agus lenúnt leom le mar chuid scéalta nó sinú amach.